da ni yma yn Franwen wsos yma yn datblygu drama llawn cyntaf fi o'r enw Woof. A drama ydi amdan dau ddyn hoyw sy'n mewn perthynas a'r cymlethdod o fewn eu perthynas nhw. Dwi fyny o'r Siarad Menengerdy i gefnogi ar y prosiect hefo Alex. So ie, byddwn ni'n tynnu'n dad mewn a adeiladu wrth i ni fynd hefo'r dorian amazing ni hefyd. Os yma? O dydd Iau wedyn am 4 gloch yn fan hyn, yn Franwen, fydd yna darlleniad o be bynnag fydd y ddrama erbyn hynna. A wedyn wsos nesaf fydd yna darlleniad yn y Sherman hefyd. Dydd Gwener 3 ar 20 o'r mis yma.